Hola a todos, buenos días, bienvenidos otra vez aquí al podcast de Aprende Más Inglés, el mejor podcast de todo el mundo mundial para aprender inglés. Como siempre, soy Daniel, te hablo desde la hermosa ciudad de Barcelona y hoy vamos a hablar de unas expresiones temporales en inglés. La semana pasada hablamos de before y after y pensando en eso me surgió el pensamiento también de the day after tomorrow, the day before yesterday y cosas así. Así vamos a aprender estas expresiones en inglés. Vamos a empezar con algo sencillo en todo caso. Luego nos alargamos, pero empezamos con today, que es hoy. Por cierto, estamos en madridingles.net/328 aquí porque estamos en el capítulo 328 del podcast. madridingles.net/328. En fin, today es hoy. Do you want to go to the beach today? Así de sencillo. Fíjate que se acorta un poco today, no es today, today, un poco más corto. Después tenemos tomorrow. Eso sí que tiene una pronunciación interesante porque no es tomorrow, es tomorrow. La R en inglés, tomorrow. Tomorrow es mañana. Tomorrow es otra cosa. Así que si digo, what are you doing after work tomorrow? Sería, ¿qué haces después del trabajo mañana? Mañana en español son dos cosas, porque también es the morning. Si quiero decir mañana por la mañana, digo tomorrow morning. Así de sencillo. I have a dentist appointment tomorrow morning. Tengo una cita con el dentista mañana por la mañana. I have a dentist's appointment tomorrow morning. Tenemos también the day after tomorrow, que es pasado mañana. The day after tomorrow. He's arriving in town the day after tomorrow. Él llega a la ciudad pasado mañana. He's arriving in town the day after tomorrow. The day after tomorrow empieza a alargarse un poco. Pero bueno, es lo que hay. He's arriving in town the day after tomorrow. Que claro, es muy literal. Es el día después de mañana. Yesterday. Tenemos ayer. I saw Maria yesterday. Vi a María ayer. Sin misterio ahí. Pero ¿cómo es anteayer? Pues también es muy literal. Es the day before yesterday. Que es anteayer. I saw Maria the day before yesterday. ¿Podrías tener conversaciones sobre estas cosas? Did you see Maria yesterday? No, I saw her the day before yesterday. Sin problema, the day before yesterday, anteayer. Tenemos también la opción de decir the next day, que es el día siguiente o el día después. Eso tienes que poner otra referencia porque sin más información no tiene mucho sentido. Así, el ejemplo que tengo. I arrive on December 8th and the next day I'll see Maria. Llego el 8 de diciembre y al día siguiente veré o visitaré a María. I arrive on December 8th and the next day I'll visit Maria. Así que ahí es el día siguiente al 8 de diciembre, ¿se entiende? El 9 de diciembre. Podrías decir también la fecha. I arrive on December 8th and on December 9th I'm going to visit Maria. En este caso queda mejor el going to porque es un plan fijo. I arrive on December 8th and on December 9th I'm going to visit Maria. Pero bueno, tenemos the day before o bien the day before that, que es el día anterior. I met Maria on Tuesday. The day before that I had started my new job. Otro ejemplo del pasado perfecto. Conocí a María o quedé con María posiblemente el martes. El día anterior había empezado con mi nuevo trabajo. I met Maria on Tuesday. The day before that, I'd started my new job. Aquí sin más contexto, supongo que he conocido a María, pero es ambiguo. Podría ser que quedé con María, que me vi
con María, etc. En todo caso, the day before o bien the day before that es el día anterior a algo. Más expresiones temporales. Tenemos last night, que es anoche. Last night. I went to bed early last night. Me fui a la cama temprano anoche. I went to bed early last night. O bien, it rained a lot last night. Llovió mucho anoche. It rained a lot last night. Si quiero decir ayer por la tarde, bueno, eso se merece un poco de atención, porque ayer por la tarde sería yesterday afternoon, ayer por la mañana, yesterday morning. Solo ponemos last en el caso de anoche, me parece, last night. Pero yesterday afternoon, ayer por la tarde, I went to the gym yesterday afternoon. Me fui al gimnasio ayer por la tarde. She made breakfast for everyone yesterday morning. Ella hizo el desayuno para todo el mundo ayer por la mañana. She made breakfast for everyone yesterday morning. Así que last night, como he mencionado, es anoche, pero también tenemos the last night, que no es anoche, sino la última noche de un periodo de tiempo. Estamos especificando la última noche de algo. Si digo, it rained a lot the last night I was in London, estamos especificando el último día, la última noche de mi estancia en Londres. It rained a lot the last night I was in London. Pero it rained a lot last night, esa noche de toda la vida. Tenemos the night before last, que es la noche antes de anoche. The night before last. La RAI, al parecer, acepta la palabra anteanoche, pero no me suena de haber escuchado anteanoche. En todo caso, it rained a lot the night before last. Anoche, ¿no? La noche anterior a anoche. Hace 2 noches sería. Por último, hoy tenemos the night before o bien the previous night. Como hablamos de the day before, the day after, pues the night before, la noche anterior. Así podemos decir, I went to bed early because I had been out the night before. Me fui a la cama temprano porque había salido la noche anterior. Estamos hablando de pasado en el pasado. La noche anterior a otra noche en pasado. I went to bed early because I had been out the night before. También, I was tired that day because I had been up late the previous night. The previous night también es la noche anterior, la noche previa. I was tired that day because I had been up late the previous night. Estaba cansado aquel día porque había estado desvelado la noche anterior o la noche previa. Así que eso, pasado antes de otro momento en pasado, es un tema interesante. Tenemos ahí en la web madridingles.net/328 enlaces a más cosas, por ejemplo, for, since y ago. For, since y ago son más preposiciones que hablan del tiempo o expresiones para hablar del tiempo. También adverbios de frecuencia, seguramente estos son capítulos del podcast también que puedes encontrar por ahí. En todo caso, enlaces en madridingles.net/328. Pásate por Amazon, búscame por mi nombre en Amazon. Tengo una docena larga de libros que te pueden ayudar a aprender inglés. Si te gusta este podcast, puedes siempre suscribir, darme un like, darme unas estrellas en Spotify o en Apple Podcasts. Estoy muy agradecido. Y nada, que pases un muy buen día. Gracias por escuchar y hasta la próxima. Bye.